Selamat datang di channel Soribunan Official. Silakan subscribe untuk berlangganan dan mendapatkan video menarik lainnya. Mauliate, horas, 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 selamat menonton. Punguan ni Raja Siobatan ma na adong di Karawang on. Jadi i do tutu, puji Tuhan, i ma apala di tingki on naung manjalo i ma pahompu manang na boru nami manjalo pasupasu parbogason na sian joro ni Tuhanta. Jala apala di tingki on las roha nami. Jadi parjolo ma dohonon nami hata tu ito ompung ni si Liora. Liora. Ito, apala di tingki on, on ma haroro ni punguanta, songon i nama toropna. Jadi saur matua ma ho ito. Paihutihut saluhut i ma di anakkonmuna ate. Sai sehat-sehat ma ito. Jadi tung songon on pe na boi dipatupa punguanta, songon palas roha manang silas ni roha ni pahompu nami. Sai manggomgom ma angka saluhut partondion nami manggomgom i ma pahompu nami on. Jadi suang songon i, songon na manguduti di parpunguanta arisanta. Hamu dapotan apala sadari on, ba adong do tong songon sinamot ni punguanta manang parbue ni parisanta on, apala di tingki on dipasahat hami. Mardongan tangiang ma on dipasahat hami marhitehite on Amanta Debata. Manang na tu dia pe on ate ito, pangkeonmuna, ba sai tu angka na denggan angka na uli ma pasupasuon ni Amanta Debata. Buat pahompu kami pengantin. Kami dari Punguan Raja Siopatama mengucapkan selamat berbahagia. Semoga rumah tangga kalian langgeng sampai kakek dan nenek. Tuhan memberkati. Amin. Songon i ma jo sian hita ate. Adong dope tambana? Jadi di hamu parmusik nami. Gabe, Amang, gabe. Ala godang hami on sian luat tao ni Tao Toba, adong sian Simalungun, adong sian Karo. Baen ma jo inna lagu Dideng. Dideng, gabe tulang. Dideng. Dodikkon nasiam ma.